Halo. Assalamualaikum dan selamat malam. Jadi malam ni aku dengan Achmat lah dan kami dua lapang lah sedikit malam ini. Sedang tunggu waktu untuk tengok movie. Dokumentari Pele. Iya betul. Dokumentari Pele. Santai saya. Jadi aku tak nak buang masa. Jadi apa yang aku buat, aku ajak Achmat untuk buatlah diskusi ataupun sembang santai sedikit tentang ni orientasi. Soalnya aku terbaca apa yang ditulis oleh Wan Kuzairi, antara orang yang menulis dalam jurnal Sang Pemula, buku yang baru terbit sebelum beberapa hari yang lepas, iaitu tentang kritik Wan Kuzairi terhadap universiti, terhadap budaya MSM, Mahasiswa Musta, orientasi, pelajar baharu, macam mana idea-idea orientasi. Jadi Achmat dengan aku daripada universiti yang sama, UMS, cuma daripada tahun yang berbeza lah. Achmat senior, abang Achmat. Ui, yo abangnya. jadi itulah, kami dua akan kongsi pendapat tentang, mungkin aku akan berikan definisi apa MSM yang sepatutnya, orientasi yang sepatutnya, dan apa kekurangan dalam mahasiswa mesra tu sehingga akan menyebabkan ianya seperti menghina mahasiswa. Sepertinya ia telah menghambakan pemikiran mahasiswa kan. Okey, jadi aku mau mulakan lah dengan soalan kepada Achmat dulu. Nanti aku pun akan ulas bersama kan. Tentang, kita dialog lah, santai kan. Okey, boleh. Santai saya. Tentang budaya MSM. Kau masuk universiti bila? Tahun bila? 2016. 2016? Iya, batch 2016 ya. Jadi kau memang masuk ni lah, apa namanya? First intake lah? Iya, first intake. Jadi masa tu macam mana MSM-nya berlangsung, orientasi? Berapa lama? Okey, kalau kena silap dalam 3 hari ya. 3 hari dalam 3 hari lah, 3-4 hari lah begitu kan. Aku pun tak pasti sebab lama kan. Begitulah tu dia punya. Cuma yalah, kita tahu kan Soy Mesra ni untuk memperkenalkan kita kepada abang-abang sini lah kononnya. Cuma masalahnya ya Allah, universiti itu besar bagian kan. Yang urus tuh berapa orang sih, berapa puluh orang sih kan tuh yang urus. Itu pun budak-budak aspirasi. Yes, betul. Kenapa ndak panggil mahasiswa lain kan? Itulah aku terkejut kan bila keluar sejak pilihan raya, ini abang MSM nih tiba-tiba ada gelaran abang Aum lah, abang MSM lah, abang inilah, kakak itulah. Ui, nah peduli pula aku masuk bukan mau kenal dorang nih, aku mau belajar sebenarnya kan. Rupa-rupanya aduh ya Allah, begini pula kan MSM macam dipolitikkan tuh dari awal bahkan. Tengok mana yang budak-budak masjid, mana yang budak yang pakai baju hitam, semua merah sejak ni. Tengok rupanya di sebalik MSM tu ada dia punya matlamat, agenda. Ada matlamat, dan ada agenda dia tersendiri. Dan yang paling lucu kan di IMS, Universiti Sabah, orang yang di MSM, Mahasiswa Mesra, yang masuk dalam majlis petinggi eksekutif, mereka akan bertanding dalam pilihan raya kampus. Iya betul. Jadi MSM adalah tangga untuk menjadi MPP. Iya betul. Yang jadi pengarah kan? Iya. MSM akan jadi presiden untuk MPP. Lucu lah kan, nampak begitu. Woi, kami lagi budak tahun 1 kan masuk. Woi, mesti kenal kan. Oh nih abang MSM lari tuh. Wih, baik dia bercakap tentang ini, disuruh sholat apa semua. Woi, nah disuruh sholat hakikatnya Allahu Akbar lah. Oportunis. Iya. Dan itulah benda tu pun aku hadapi juga lah sebenarnya waktu di MSN. Dan aku rasa, aku tak tahu kau pun rasa atau tidak, aku rasa semacam kanak-kanak riang dan seperti budak-budak sekolah tahun 1 yang baru datang untuk diatur-atur. Betul. Ya.
suruh menari, disuruh tuh. Iya, Dan belajar tepuk-tepuk. Lepas tu oke kenal nih abang MSM, oke Aum apa apa semua kan. dia oke kalau hanya untuk cergaskan kita untuk Iya. tidak bosan, oke. Tapi masalahnya dia akan jadi macam aku geli dan rasa mengada apabila dia masuk ke kenal ini, ke kenal itu, kau kena Iya. tahu ini. Itu yang buat aku tuh. Tapi dalam masa kau dulu apa yang paling kau rasa jengkel ataupun tak suka? Oke begini, ada satu masa tuh kamu malam kami dikumpulkan di, aku pun nggak tahu di KP baru ya, semua tuh dikumpul di sana. Lepas tuh nggak tahu ada masalah sedikit sampai kami kena stand di sana sampai jam 11 ke jam 12. Sebab Oleh? mas Oleh siapa? oh ini lah abang-abang MSN bilangnya, aku pun nggak tahu masalah apa, tiba-tiba bilangnya, oke, tuh kamu akan di stand di sini, tunggu di sini sampai jam sekian begini. Sebab tuh kamu buat hal bang. Wih, nah kita bukan budak-budak bagan. Lagipun jam 11 jam 12 tuh masa rehat bagan. Tuh dorong mau tahan-tahan kita. Yalah tuh kalau ada bus masa tuh boleh. Ya, memang ada bus, tapi bagaimana pula bus tuh tidak mencukupi, Bang. Sebab batch aku sejak kalau tidak silap ada 4.000 orang, 4.000 ke 6.000 orang dah begitu. Termasuk second intake. Begitulah. Aku pun heran juga kenapa lah mau ditantan begitu kan, sedangkan masalah yang kecil bilang orang. Mungkin orang ngerasa macam budaya ragging. Banyak lah aku dengar macam ragging kan, betul disebut tu. Betul. Macam orang senior dia akan macam bully-bully. Iya, bully-bully pelajar. Itu biasa. Kamu ni macam lembut sangat, tak boleh dibuat begitu. Iya. Masalahnya kita tak boleh samakan dulu dengan sekarang. Dulu jujur aku cakap, dulu mungkin benda tu jadi biasa, dia jadi budaya sebab kefahaman dan pandangan tentang etika tu masih belum matang lagi kan. Betul. Tentang budaya, tentang apa tu semua. Jadi dong anggap benda tu kebiasaan. Tapi sekarang semua orang ada kesedaran. Oh, ini tak boleh begini. Iya, Dan betul. Faham. tadi bila aku sebut tentang hukum apa semua tu, kita sebenarnya akhirnya kan kita bertanya, apa fungsi MSM ni sebenarnya? Apa matlamat akhirnya apa? Iya, betul. Dan akhirnya matlamat dia untuk PRK PRK. kampus itu saja. Ya. Dan aku pernah dengar lah satu universiti, ini aku kongsi sedikit. Di universiti, aku tak mau sebut lah nama universiti tu kan. Di sebuah universiti tapi bukan di UMS lah. Sebuah universiti ya. Di satu universiti, bukan universiti ni agak unik sedikit. Oke. Dia ada subjek kos hubungan antara politik lah, politik. Kos politik. Kemudian pelajar yang mengambil kos politik tu akan diasingkan daripada mahasiswa yang lain. Kemudian dorang akan ada macam ceramah khas tentang tata cara dan peraturan mereka, tata hidup mereka di universiti sebagai mahasiswa yang mengambil bidang politik. Maksudnya dorang dilarang untuk bercakap politik, dilarang untuk itu. Padahal universiti adalah kampus untuk kita berbicara, berwacana apa semua kan, tapi dorang dilarang, disekat. Kemudian pensyarah akan tanya, oh kenapa kamu tak tanya soalan, kenapa kamu tak aktif di kelas, padahal dorang yang mulakan dulu. Kan, betul. Jadi universiti sudah menyekat idea dan matlamat kita lah kan. Sedangkan universiti ini dicipta untuk kita berfikir kan, dan universiti itu bukan kilang kan yang kita universiti ini suruh kita jadi nih, tuh kita akan keluar tuh jadi nih kan. Begitulah. Dan MSM iyalah banyak lah sebenarnya yang tidak oke lah kan. Tidak oke memang menjurus ke ini. Kami bukan mau memburukkan, tidak. Tapi apa yang kami adalah untuk satu penataan ulang. Sebelum ini pun aku ada buat Speakers Corner dengan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, dan terima kritikan aku. Dan ini kritikan kita terhadap universiti. Jadi aku rasa benda tu perlu untuk itu. Dan okey, kalau dalam MSM
Itu tadi pengalaman kau yang kau tidak suka. Tapi apa yang kau rasa di dalam MSM nih yang sebenarnya tidak patut, tidak patut pun benda tu ada. Dan itu yang benda yang tidak patut ada. Kemudian apa benda yang tidak ada yang sepatutnya mahasiswa perlu tahu tapi tidak disajikan dalam MSM? Oke, begini lah. Kalau aku pertama aku masuk, yang aku mau tahu university ini tempat untuk apa sebenarnya? Tidak diterangkan pun. Sepatutnya university ini adalah tempat mahasiswa untuk berpikir, itu tidak halangan, begitu kan. Sepatutnya begitulah diterangkan. Kenapa kita boleh masuk university, apa fungsi dia sebenarnya, kenapa university ini diwujudkan kan. Itu bukan bicara luas university berapa, lepas tu bangunan ada nih, berapa tasik-tasik? Iya, ada berapa tasiknya, ada pantai. Kami tahu, kami sudah tahu tuh university. YouTube ada. YouTube ada kan. Woi, sebelum masuk pun tuh sudah di review sudah tuh. Memang cantik, tapi masalahnya yang kecantikan saja dilihat. Dorang tidak ceritakan bahwa di dalam UMS tuh ada kampung kan. Itu kenapa? Mahasiswa baru sebenarnya di university ini ada sebuah kampung yang daif. Setiap kali activity apa-apa program itu kita boleh bantu dorang. Itu sepatutnya fungsi university kan. Itu bukan kau bangga-banggakan kok ada bangunan ini, kok ada jawatan ini, kan kok ada kuasa ini. Dia semacam universitas yang terpisah dengan tugasnya untuk mencerahkan masyarakat, iya, untuk membantu masyarakat. Betul. Balik kepada konteks university. Kenapa university itu wujud? Sebenarnya suara-suara masyarakat yang di bawah nih suruh wujudkan university supaya anak-anak dorang boleh mengangkat suara-suara dorang daripada university. Sepatutnya itu kan melahirkan orang-orang yang boleh mengangkat suara-suara yang di bawah nih, yang tertindas ini, yang terpinggir kan. Itu bukannya aku cerita tentang kau punya kan material apa semua. Ini kau ceritakan title dia nih Prof Madya, bukan Prof Penuh. Iya. Dia bukan dokter, dia Prof. Iya, Prof. Siapa Sir? Jangan panggil Sir, panggil aku dokter. Iya. Yang begitu. Lepas tuh kajiannya daripada golongan marhen. Wah, nah kan begitu kan. Kajian tentang kemiskinan. Lepas tuh cerita di hotel 5 bintang. Wih, kau sudah kenapa kan? Cerita tentang kemiskinan tapi di hotel 5 bintang. Iya, agak ironi kan. Oke, yang tuh tentang apa yang kau mahu tahu dan pula apa nih? Benda yang tidak perlu ada pun dalam MSM tapi diadakan. Woi, inilah yang diatur oleh pada golongan-golongan aspirasi ataupun yang mengikut ekor pemerintah university kan. Itu sepatutnya tidak diwujudkan kan. Sebenarnya MSM ini adalah untuk kita semua kan, raihkanlah semua mahasiswa. Tidak kira lah kau blendnan ideologi kah, agama kah apa kan. Di situlah kau bentuk satu university yang boleh menyatukan semua mahasiswa kan. Kalau dari awal kau sudah ambil daripada orang-orang yang mengikuti pentakbir university, itu dia akan jadi begitu, dia akan dipolitikkan akhirnya. Tuh kita bukan kambing hitam kan yang suka hati diguna pakai, dibagi duit lah apa semua kan. Kita mahasiswa kan, kita ada fungsi kita sendiri. Dan benda yang kau sebutkan sebenarnya benda jadi sehingga hari ini lah. Kan, Baru-baru ini pun sebenarnya aku pun pernah menulis di FB kritik aku terhadap MSM di itu. Mereka beritahu yang benarnya akan bebas daripada proksi apa semua, tapi akhirnya kalau kau tengok poster warna merah, akhirnya dia pergi ke poster ni, pergi mengangkat aspirasi. Nanti masa PRK orang akan nampak necktie merah. Woi, ini yang kita undi. Ini abang MSM nih. Ini yang cakap Aum tuh kan. Iya, itu lah tuh. Aum bilang, "Oi, terkejut aku nih, budak siapa nih?" Jadi benda tuh yang tadi. Dan ini satu yang aku baca kritik daripada Wan Kusairi tentang university.
dia melarang mahasiswa untuk berideologi, tetapi betul. dia telah menyemai dan telah menyuguhkan suatu fikiran tentang feudalisme. Datang pegawai-pegawai apa semua mahasiswa perlu berdiri. Iya. Macam sehingga kan perlu buat raptai 22-3 kali Iya, hanya betul. untuk menyambut pegawai datang. Kan. Pegawai tertinggi. Jadi benda tu sebenarnya aku minat dengan ni seorang tokoh daripada Rocky Gerung. Kau kenal kan? Oh iya, Rocky kenal ya. Gerung. Dia beritahu untuk mencerahkan pendidikan negara dengan utamanya adalah untuk menghilangkan suatu tradisi feudal. Tetapi di universiti kita makin Kan. disubur-suburkan dengan budaya feudal. Iya. Apa pengalaman kau dengan feudalisme dan MSN? Wih, banyaklah. Salah satu dia mau disusun atur lah kan. Seperti yang kau cakap kan, untuk menyambut orang yang mempunyai kekuasaan otonomi di universiti ataupun ahli-ahli politik kan kita kena berdiri apa semua kan. Sedangkan kita tidak menyokong pun dia ada di situ kan. Begitulah. Dan bagi aku sendiri kita macam disusun-susun atur kan. Sedangkan kita tidak mau benda-benda begini kan. Dan akhirnya kita pun terciduk, terpaksa terikut-ikut karena arahan daripada universiti. Dipaksa-paksa lah kita. Aku pun itulah yang aku rasa dulu. Sebab sepatutnya universiti bukan begitu. Sepatutnya universiti tempat untuk kalau mahasiswa tidak berdiri, bukan kita paksa dia berdiri, tapi kita tanya kenapa dia tidak berdiri. Kalau jawapannya itu rasional, intelek, memberi sebab dan musabab yang bagus, ya teruskanlah. Dia tidak berdiri, dia duduk. Melainkan kalau kita ada hujah untuk membenarkan dia berdiri. Itu perkakas hujah yang bagi aku di universiti dan pelajar tahun 1 yang aku baca juga. Sebab aku sangat tertarik untuk diskusikan benda ni. Tapi baru malam ni aku lapang sikit, baru aku bawa kau diskusi lagi. Kau pun sama daripada santai. Ya. Dan tentang macam mana mahasiswa tu telah dibunuh wataknya, satu pembunuhan watak terhadap mahasiswa. Mahasiswa telah diajarkan untuk berpersatuan, berinilah kamu semua, beritulah kamu semua. Sehingga kan filosofi tentang universiti itu hilang. Dan ini balik kepada apa yang disebutkan oleh Said Sadiq. Dia suruh buang subjek-subjek yang tiada kaitan dengan pekerjaan. Apa pandangan kau dengan tu? Dia suruh buang subjektivitas, subjek-subjek yang tak ada kaitan dengan industri, dengan kerja, buang. Sebab benda tu akan buat tempoh pengajian ni lama. Dia bukan tentang lama ndak lama kan, tapi itulah sebenarnya universiti kan. Kau kena ambil ilmu sebanyak mungkin untuk kau survive di luar. Tidak kira lah untuk kopi alam pekerjaan kah tidak, tapi sekurang-kurangnya kau ada ilmu pengetahuan sedikit tentang benda tu kan. Walaupun kau tidak pakai semasa pekerjaan, kita percaya setiap ilmu tu yang kita dapat akan disumbangkan juga. Sekurang-kurangnya tu kau ada pengetahuan tentang itu kan, tentang sejarah kan. Satu tentang yang saya tadi sebutkan, bagi aku tu antara hal yang menyebabkan mahasiswa menjadi individualistik. Sebab akhirnya diorang akan fikir tentang perut mereka sendiri. Betul. Akhirnya diorang mau survive sendiri kan. Dan aku pun hari ini aku dapat keputusan penuh untuk aku punya aku punya pengajian ijazah sarjana muda sejarah. Dan keputusan aku bagus, baik. Tapi aku tidak ada rasa pun macam macam mana orang lain akan rasa macam, aku ni dapat A semua. Aku tak ada. Aku rasa aku sehabis. Cukuplah. Aku sudah dapat jumpa 2-3 pensyarah di universiti, walaupun majoriti mengecewakan aku pensyarah di universiti. 2-3 orang yang sangat membahagiakan jiwa. Dong sajikan aku dengan ilmu-ilmu yang baik. Tapi aku rasa itu yang aku syukuri, bukan keputusan tu yang aku syukuri. Jujur aku cakap. Betul. Dan tadi Muin pun beritahu dengan aku, dia beritahu kau beritahulah dengan orang. Tapi aku tak tulis lagi tentang aku sudah keluar ni, tapi aku sudah kerja sekarang.
Itu bermaksud inilah yang kita mahukan. Akhirnya universiti bukan tempat untuk kita dapat gaji tinggi. Universiti betul. adalah tempat untuk kita mendapat ilmu. Iya, betul. Dan orang akan mengambil kita kerja atas kapasiti ilmu, bukan atas kapasiti angka ataupun grade dalam keputusan. Aku diambil kerja sebelum keputusan keluar. Itu yang di Bono Komrad yang yang istimewanya lah. Betul lah. Memang lucu lah kan kalau dipikir-pikir balik zaman-zaman mahasiswa kan, dimana tahun 1 tuh sekadar ikut-ikut kan. Iya. Lepas tuh kita mengenal sudah universitas itu macam mana. Rupanya ilmu yang dibawa universitas itu hanya sedikit kan, dan kita kena pergi luar lagi untuk mencari banyak lagi ilmu sebenarnya kan. Dan betul lah, aku suka dengan kau bahwa ilmu tidak semestinya kau duduk di peperiksaan, kau dapat poin tertinggi, kau dekan ke apa kan, tapi bagaimana kau boleh mengenal orang, bagaimana kau boleh mencari ilmu yang baru selain daripada kau duduk di kelas, mendengar dan menulis untuk peperiksaan kau kan. Tuh, jadi akhirnya kau akan keluar, berjumpa dengan orang, bercerita, lepas tu coba ambil pengalaman, menimba ilmu tu dengan orang. Itu sebenarnya universiti kan, tu bukan hanya kau duduk di library, kau baca buku, dan akhirnya ilmu yang kau ada tu kau tidak berbagi ke orang lain. Iya, ke orang lain. Sebenarnya itulah fungsi ilmu kan, untuk berkongsi sebenarnya. Iya. Itulah yang MXM bila kami cerita. Akhirnya MXM dia jadi tempat untuk menetapkan mahasiswa ini perlu jadi apa. Dia bukan meletakkan mahasiswa ini harus berfikir untuk jadi apa. Itu yang aku dengan ni aku antara orang yang paling banyak merungut suatu MXM di UMS. Aku tanya kenapa dorang menari di depan. Kau dokam, aku pernah jadi pernah jadi antara abang-abang siswa MXM. Wah, apa siswa? Tapi di waktu pandemik, jadi aku tidak sempat lah untuk menari-nari, dan aku sejujurnya aku rasa aku tak dapat menari, aku kayu. Tapi itulah, kalau menari itu untuk ada sebabnya. Okey, ni menari untuk bonding. Okey, kita mau tunjukkan. Itu aku rasa macam kau banyak benda lagi ni belum terisi mahasiswa, dan kau letak itu. Kau pernah disuruh menari? Pernah. Tarian apa kau suruh dulu? Tak tahu. Tapi akhirnya aku nak pergi, aku duduk di bilik. Bosan ada lagi orientasi di kampung I itu kalau tidak silap. Iya. Apa namanya tu tradisinya? Iya, tak tahu lah apa. Tapi aku nak mau pergi. Kau nak pergilah? Enggak mau. Nak dipanggil? Dipanggil, tapi berkeras lah di bilik tu. Dia mau ketuk-ketuk lah, suka hati dia kan. Ada apa tips dorang untuk suruh pelajar turun? Tutup soket. Iya, soket tu. Dorang tutup, kita buka balik kan. Itu bukan kita nak tahu soket di mana kan. Sebab aku antara majlis blok, dan aku pernah buat benda tu. Dan aku yang tu bukan aku ndak suka sebenarnya, dengan yang disuruh solat subuh kan, sampai ketuk-ketuk kuat kan, sampai yang kawan-kawan yang tidak solat subuh pun terbangun kan, terikut. Itulah sebenarnya. Iya, dan aku mau cakap bahwa solat ni tu tidak paksaan, kamu mau pergi kan. Kalau ndak tak payah lah, sebab itulah, kau tidak boleh memaksa-maksakan seseorang tu kan. Nanti tu kalau dia ada kesedaran, lah. Tu dia akan pergi lah. Ini diketuknya sampai mau meroboh. Iya, kalau boleh tercabut pintu dulu, dicabut bah. Kan? Aku itulah yang masalah sewaktu mahasiswa mesra sebenarnya. Orientasi. Persoalan besarnya akhirnya orientasi ini mengajak mahasiswa ke mana? Untuknya apa? Akhirnya kan apa? Untuk dorang, untuk suka-suka, dorang kenal dengan universiti. Kita ini adalah keluarga. Kita ini. Jadi, dan dia meletakkan suatu budaya takut dalam mahasiswa untuk dorang bicarakan tentang masalah-masalah.
untuk dong. Dan mahasiswa disuguhkan dengan birokrasi yang aku boleh katakan bodoh. Sebab aku pernah dulu uruskan tentang banjir di Semenanjung. Oh, Tahun lepas itu. kan? Iya. Tahun lepas. Dan pihak universiti boleh lagi minta untuk dapatkan 500 bantuan daripada universiti. Tabung kebajikan universiti. Boleh dia minta untuk tangkap gambar rumah. Dan budak tu beritahu aku, dia cakap, bang, macam mana aku mau tangkap gambar rumah? Rumah aku tenggelam. Aku Lucu. aku dah tahu. Aku kesian. Tapi aku terketawa bila dia begitu macam tu. Sebab aku ketawa bukan dengan dia, aku ketawa dengan universiti yang sudah tahu sedia ada banjir. Kau boleh minta lagi gambar di rumahnya. Kan. Last budak tu pergi gambar, dia pula yang tenggelam balik ikut rumahnya. Kalau dia tenggelam, okey, tiada gambar. Kalau dia gambar rumahnya, bagi gambar air. Kan. Kau gambar sungai ni. Enggak, rumahku ada di bawah. Iya. Di bawah. Dibulatkan biru, nih rumahku tenggelam. Kalau tak percaya boleh tengok di stelit. Iya. Itu yang antara bagi aku birokrasi yang telah disuguhkan di awal-awal di universiti. Dan MSM tu adalah benda yang bagi aku sampai sekarang aku tak tahulah, aku patut kritik. Dan aku baru habis sekarang. Kalau aku belum habis, aku akan dipanggil untuk dinasihat. Dinasihatkan, disuruh oleh pegawai tertinggi, dinasihatkan untuk iya, gara-gara kita berurusan di luar. Oh, Izzat perlu datang ke universiti untuk belajar saja. Aku pernah kena pengalaman begitu. Pengalaman dipanggil dia apa semua. Oh, aku pernah beberapa kali ditegur pasar rambut saya lah. Tahun 1 kau pendek? Tidak. Oh, tahun 1 aku pendek, lepas tu hujung tahun 2 aku protes, aku panjangkan rambut. Jadi apalah reaksi kau bila di itu? Ditegur saya di mak pasal marka, diugut-ugut pasal marka. Tapi oke, aku sebenarnya pasal ujung tahun 2 tuh, sem 4 aku tidak pikirkan tentang marka sudah. Sem 3, sem 4, sem 5. Masa tuh yang aku pikir aku mau cari ilmu di luar. Sebenarnya sebab masa tuh aku mula kenal-kenal dengan organisasi di luar kan, macam Pangrok Sulap, banyak lagi lah, terjebak dan sebagainya kan. Bahwa itu lagi bilang aku, oi, syok lagi rupanya di luar banding di university. Tuh sampai begitu, aku terfikir begitu. Kenapa aku perlu bayar mahal-mahal sedangkan apa yang aku inginkan tidak di university. Dan akhirnya aku terpaksa mencari dia di luar kan. Dan itulah dengan yang paling aku tidak suka, aku dilarang untuk masuk ke kampung. Di belakang apa tuh, Fakulti Pendidikan Ekonomi. Iya, ada signboard di sana. Dilarang masuk. Maksudnya universiti melarang kita untuk turun kepada masyarakat. Kan, sedangkan di bawah tuh ada satu perkampungan Teluk Layang yang sangat-sangat daif. Tidak bekalan elektrik, tidak air. Dan aku masih ingat lagi, aku tahun 1. Masa tuh Mukmin lah yang bawa. Mukmin tuh dengan PI. Masa tuh iya, ada bantuan pakaian tuh kalau tidak silap. Ngam masa tuh aku habis kelas, Mukmin panggil, jom kita pergi bagi bantuan. Tuh aku pikir di mana kan, rupanya turun di bawah bagi. Sangat-sangat daif. Dari situlah aku terbuka pikiran aku bahwa kenapa aku di university. Sebab itulah kenapa aku di university. Sehingga wujudlah sekolah alternatif Layang di belakang IMS. Jadi kami selalu menggunakan jalan situ untuk turun sana. Tapi di sana ada signboard dilarang masuk. Dan di bawah sana ada orang-orang miskin, orang-orang yang tidak mampu, orang cicir pendidikan. Dan di dalam jurnal UMS, menceritakan
tentang kemiskinan, tentang sekolah, dan memberikan usul-usul dasar Iya, betul. kepada kerajaan tentang itu. Tapi kemiskinan di belakang, di tepi IMF itu sendiri mereka Iya. tidak selesaikan. Agak ironi lah sebenarnya. Dan pelajar tahun 1 tidak diberitahu kan? Iya, betul. Tahun 1 enggak. Jadi itu orang kena cari sendiri ataupun senior yang akan ceritakan. Oke, benar nih. Aku sudah pitanya ada hari itu satu forum dengan prof UMS. Terdorong ceritakan tentang kemiskinan atau kalau tidak silap kan ataupun setinggan ya. Tuh jadi aku kasih tahu lah kenapa orang-orang yang berjawatan yang sudah ada profesor kenapa tidak mau turun ke sana untuk membantu kan, sedangkan orang ada jawatan-jawatan tinggi. Dengan selama dia cakap kami cuma buat penyelidikan dan kajian. Penyelidikan dan kajian tidak membantu orang miskin. Ya, oke. Kau bukan sekadar datang sana buat kajian. Macam mana kehidupannya. Lepas tu balik membentang lah. Lepas tu di hotel 5 bintang lagi. Itu memang bilang aku maki lah kan. Dan akhirnya yang orang miskin tuh masih terbiar begitu. Yang miskin geran kajian orang beratus ribu untuk menyelesaikan masalah kemiskinan. Iya betul. Last hanya untuk tempat tinggal, untuk makan, untuk research. Kan? Jadi dia hampir ke situ. Ini yang pernah dibahaskan oleh aku dengan kawan-kawan dengan inilah Dr. Anha pada masa diskusi. Ini disebutkan sebagai apa namanya? Beronani dengan intelektual, dengan akademik. Kau belajar tinggi-tinggi, kau terawangan kau punya pendidikan. Jadi kau belajar tinggi-tinggi teori-teori besar, kau belajar. Akhirnya masalah kemiskinan makin banyak. Jadi kau datang universiti untuk apa? Persoalan dendra di situ akan jadi relevan. Ilmu yang diajarkan di sini akan menjadi alat pembebasan ataukah penindasan. Kan? Itu yang disebutkan. Jadi itulah kalau aku mau kaitkan dengan kita cerita daripada MSM sampai ke sini. Iya kan. Jauh kan? Itu dampaknya. Kan betul. Itu dampak daripada hal tu macam mana MSM tu akhirnya menjejas pikiran mahasiswa. Menjejaskan kekritisan mahasiswa. Bayangkan datang ke Sabah, aku orang Sarawak, aku datang ke sini. Tahukah tentang masalah state? Aku jujur aku cakap, aku datang sini aku tak tahu apa-apa. Tapi aku kenal Mukmin, aku kenal Achmat, aku kenal dengan Karma, seorang mahasiswa. Di situ, aku mula belajar tentang isu masyarakat, tentang melokalkan idea, melokalkan akademik, intelektual itu apa. Di situlah baru aku kenal. Masa MSM langsung, sumpah aku cakap, aku jadi orang yang hanya duduk jadi baca buku di bilik. Kan? Iya. Dan orang Achmat yang ajarkan aku banyak diskusi untuk turun ke lapangan lah sebenarnya. Kan? Sebenarnya itulah sebenarnya fungsi mahasiswa kan. Kenapa kau dibentuk di universiti? Sebenarnya tujuan kau itu kan. Tapi akhirnya hanya untuk material dan juga harta, jawatan, kuasa dan sebagainya. Nanti kalau kita bagi tahu tentang kemiskinan, tentang ideologi, katakan kita taksub dengan idea, kita terlalu beromantisme, terpengaruh dengan buku. Enggak, masalahnya persoalan real. Coba kau duduk di lapangan, kau nampak kemiskinan, kau nampak relasi di antara teori itu ada. Dan itu bukan hanya sekadar di Bilik Darjah. Kan? Sebenarnya benda itu dah daripada MSM yang telah dilacorkan oleh ASPI. Aku dah masalahkan mahasiswa sebenarnya, tapi aku akan salahkan mahasiswa apabila mahasiswa tidak mahu keluar daripada pikiran tu. Kan, betul. Orang tak mahu pun ke depan kalau kita hulur buku, orang tolak. Tak boleh ni baca buku ni. Dihalang-halangnya begitu. Iya. Jadi itulah mungkin kesimpulan kau rasa apa yang kau sebutkan tentang MSM yang sepatutnya dan apa yang idea besarnya MSM ni untuk universiti pada akhirnya. Kenapa pentingnya orientasi tu untuk dikembangkan dengan baik? Begitulah kan. MSM ni sepatutnya memberikan kesan yang
besar lah kepada mahasiswa baru kan, menyatakan bahwa pemikiran-pemikiran pelajar-pelajar baru nih tentang university dan sebagainya itu bukan dipolitikan tuh ataupun dijadi kambing hitam untuk menjadi penggundi kan. Begitulah, dan sepatutnya lebih banyak pengisian intelektual dikasih tahu, diterangkan kan, dan cobalah masukkan benda-benda yang bermanfaat. Itu bukan yang hanya disuruh menari, dikenal abang MSM, disuruh tepuk-tepuk. Woi, nah kami bukan budak darjah 1 disuruh tepuk-tepuk, lepas tu dipaksa-paksa. Kami tidak mau dipaksa-paksa. Kami masuk di universiti, kami bayar, bukan kami tidak bayar. Sekarang kami pengutang PTPTN. Paham kah? Lepas tu disuruh ikut-ikut benda begitu. Woi, nah sia-sia aku bayar duit aku begini. Last kau bagi aku begini. Ini orang siapa pula nih kan? Tiba-tiba begitulah kan sebenarnya. Dan kita masuk di universiti bukan percuma, atau kita bayar, dan lainlah dengan yang sudah ada jawatan MPP kan. MPP. Aku MPP yang tersakiti. Lupa sebelah aku MPP ya. Iya, aku MPP yang insya Allah, alhamdulillah lah. Aku jujurnya aku coba untuk bergerak dengan bagus dulu dalam MPP. Tapi akhirnya aku tersekat dengan pikiran-pikiran orang dalam MPP itu yang terlalu teknikal. Yang mahu rujuk ke sini dulu, rujuk lontar ke sini. Aku cakap ya untuk jaga hubungan dengan bendahari dengan itulah. Jujur aku cakap benda tu sangat dalam bahasa kasarnya bullshit. Sebab aku sekarang aku mau menyebelahi mahasiswa. Jadi itulah yang aku MPP, tapi aku bukan di majlis tinggi, aku bukan di majlis eksekutif. Mungkin aku di majlis perkahwinan. Begitu ya. Sebab aku tak tahu aku di mana. Mungkin aku di alam sebalik mata. Aku tak tahu. Jadi itulah. Okey, itu tadi tentang Ashraf begitu tentang bagaimana pikiran mahasiswa itu perlu diwacanakan, perlu digauli. Diisi dengan benda-benda yang bermanfaat lah kan. Mahasiswa harus dirangsang untuk berpikir, bukan dirangsang untuk terangsang benda yang tidak patut dia terangsang. Kan betul kan. Tu bukan kenal-kenal, oi cantiknya kakak MSM, oi handsome-nya abang MSM. Rangsangan lain pula yang rangsangan lain kita rasa. Kita merangsang pikiran yang kritis, mahasiswa harus berpikir begini, harus tentang kemiskinan. Tapi akhirnya kemana? Jadi itulah, dan mungkin aku tambah penutup kita, kita habiskan tentang bayangan aku sendiri adalah orientasi seharusnya diuruskan total oleh mahasiswa. Betul. Tidak harus ada campur tangan daripada pihak pentadbiran. Ini berlaku. Ini berlaku. Jujur aku cakap. Aku berada dalam antara orang MSM. Dalam sistem tu sendiri kan. Dan aku sangat aku cakap geli aku cakap. Sebab macam mana kau adalah mahasiswa, kau sepatutnya mengatur, tapi kau perlu menghadapi tingkat-tingkat itu, tingkat-tingkat birokrasi yang aku sebagai mahasiswa, aku banyak lagi kerja mau dibuat. Kau mau suruh aku melutut-lutut, mau berbincang-bincang lagi dengan kau. Jadi benda itu harus universiti perlu hapuskan. Universiti harus selesaikan persoalan itu semua. Sebab sampai bila lagi kita mau tetapkan begitu, tetapkan untuk mahasiswa. Mahasiswa ni orang yang besar. Mahasiswa ni orang yang ada idealismenya, perlu mempraktikkan idealismenya. Harus dibiarkan. Orientasi harus berkisar tentang intelektual, mengangkat pikiran mereka. Hiburan boleh, tapi jangan jadikan hiburan itu sebagai benda yang utama. Masalah sekarang adalah hiburan itu yang utama jadinya. Betul. Sehingga kan mahasiswa baru terpaksa-paksa ikut benda-benda begitu kan. Sepatutnya itu boleh digantikan dengan benda-benda lain kan. Itulah yang tentang MSM, dan kenapa MSM itu perlu dilangsungkan secara rasional, dilangsungkan secara intelektual dengan roh-roh universiti yang sebenar, kembali kepada filosofi asal, mahasiswa kembali kepada masyarakat, mahasiswa membantu mahasiswa. Betul. Kan?
Oke, mungkin kata-kata akhir yang paling akhir satu Oke. kata. Oh, iya. Dari mahasiswa ke mahasiswa, dari mahasiswa untuk rakyat Malaysia. Oke. Jadi itu aja lah untuk kita malam ini. Mungkin ini untuk pencerahan semua, semoga bermanfaat. Oke, bisnis. Rasa cinta itu induk singa bersama anaknya. Tak terfikir membunuh dan tak terfikir membuangnya.